Okay, so yn ymuno efo fi heddiw, mae Gwenno Ellis Owen. Hiya, Gwenno. Helo! Sut wyt ti? Dwi'n iawn, diolch. Dach chi'n iawn? Dwi'n okay, diolch. Ble wyt ti? Dwi mewn stafell fach gyfarfod yn yr swyddfa heddiw yn Bae Caerdydd. Ond ie, sori os dach chi'n clywed pobl o gwmpas, mae'n amser cinio ar hyn o bryd, so... Dwi'n gwybod, dwi wedi lluchio pawb allan o swyddfa, so gai dywelwch, ti'n meddwl? Ie. Dwi'n gwybod, yn anffodus, dyn ni erioed i cwrdd yn y fflesh, yn y cnawd o petai, nac dyn? Na'n anffodus. Ond dwi'n gwybod o ti efo ni yn sgil, ta beth, rhwng 2018-2019, a es ti i weithio fel prentis cydlynydd? Ie, cydlynydd cynhyrchu o'n i, ie. Ti, am boom yn do? Ie. Deuda ni chydig bach am lle oedda ti ar y pryd, neu jyst cyn i ti gael y phrentisiaeth yma? So, o'n i'n blwyddyn cyntaf yn y chweched dosbarth, a o'n i'n just dwi wedi, mae'n awful, do'n i just ddim yn joio ysgol o gwbl erioed. Dwi'n yn berson sy'n gallu ista wneud arholiadau, dwi'n really stryglo. Nes i wneud yn oce tygau, digon i fynd mlaen i'r chweched dosbarth, ond erbyn o chweched dosbarth o'n i'n fed up, a mi nes i fatha ffeilio lot o arholiadau fi yn y blwyddyn cyntaf, so o'n i'n meddwl, dwi'n cofio y diwrnod gathen ni fatha canlyniadau, nes i droi at mam yn fedra am cario ymlaen, fatha mae rai fi feddwl am rhywbeth arall i wneud. Yna ni'n mynd i ofyn, achos yn amlwg o ti yn y gogledd, Sgil Cymru yn y de, lle nes ti weld hysbysiad y phrentisiaeth? Wel, nath mam tagio fi ar post ar Facebook. Cyn hynna, o'n i wedi plaio am pethau random, fatha'n coleg i mynd i wneud busnes. O'n i jyst i meddwl mynd i gymaint o bethau gwahanol mynd trwy meddwl fi, beth o'n i wedi gallu wneud adra. A dyma mam yn dangos hwn y cyfle yma ar Facebook. A ni'n meddwl, mae'n Gaerdydd, sut dwi'n nhw'n mynd i weithio. A nath mam jyst deud, we'll cross that bridge when we get to it. So, nes i fynd, iawn, na just applio. A nath dad fynd â fi lawr ar gyfer o'na diwrnod recrwtio yn studio enfys. Right. A dwi'n cofio, dwi'n meddwl bod fi roed bod mor nervous erioed ar gyfer dim byd. Be o ti, 17? Ie, yn 17, oedd o just hollol allan o comfort zone fi, a ni'n mynd nabod neb, a oedd o'n just yn really scary, really. A o'n i wastad yn meddwl bod fi ddim digon, cos o'n i'n clywed pob o gwmpas fi'n siarad am y profiadau nhw wedi gael, gyda'n fi ddim profiad o gwbl o fewn teledu ar y pryd. Ie. O'n i'n meddwl, no, fi wedi gael, a dwi'n wastad amser fi fy hun, wastad amser pobl sy'n dod fewn i recrwtio, ond na, o hamlwg ma di talu ffwrdd, so, ie. O ran tygau, nes ti wneud drama neu cerddoriaeth neu cyfryngau? Ie, nes i wneud drama a technoleg gwybodaeth. So oedd gen i fi rhyw, o'n i wastad yn licio fatha perfformio falle hefyd. Ie. I fod yn onest, weithiau mae gyrfa o flaen y camera a tu nôl y camera yn holl o wahanol, yndi, definitely, yndi. Ond weithiau mae o'n helpu os sy'n ymddiddori yn y pwnc fel petai, ti'n meddwl? Yndi, definitely, ie. So, nath ti a dy dad gyrru nôl i'r gogs, do? Do, ie. A beth ti'n meddwl, oh my god, I ain't got that, neu I have got that. Yeah, o'n i'n meddwl, I've no way got that. A o'n i just yn eistedd gwella teli yn bora, a ges i phone call gan, dwi'n meddwl Catrin oedd yn gweithio Sgil Cymru yn dweud bod fi wedi gael, o'n i'n meddwl, oh my god, rai fi symud lawr i Gaerdydd. Oh my god. So, o ti dal yn yr ysgol? O ti newydd orffen dros o 6 un? Ie, so oedd hi'n gwylio ha pan nes i ffindio allan. A so nes i just e-bostio fatha head of year fi yn dweud, sorry, dwi ddim yn dod nôl. Dwi wedi cael cyfle i wneud y phrentisiaeth yma yn Gaerdydd. Diolch yn fawr am bob dim. Oh my god. Yeah. Ta-ta. Yeah. So wedyn, I suppose, o gen ti'r her o chwilio am rhywle i fyw?
So ath fi a mam a dad lawr i Gaerdydd. O'n i 'di roi post ar Facebook yn gofyn os rwy'n nabod rhywun oedd yn chwilio am fatha roommate, housemate, whatever. A mynd i weld tai, a nes i symud na wedyn mis Medi. A oedd hwnna, just efo pobl ni'm yn nabod fyd, profiad really scary arall yn 17. So, Wel, mewn gwirionedd, hyd yn oed os o ti eisiau mynd i brifysgol, o ti yn gwneud o flwyddyn yn gynnar, yn oeddwn, ti? dyna'r thing, ond wedyn oedd genna fi ddim fatha ffrindiau oed fi yna eto, nath pob, o'n i'n nabod lot o bobl yn dod i brifysgol y flwyddyn wedyn, so oedd hynna'n neis, ond oedd y flwyddyn cynta na'n anodd. A lle es ti fyw yn y flwyddyn gyntaf na? Eisiau fyw yn Canton, a so oedd o'n neis. A o ti mewn hawsiau neu? O'n i'n byw fod dwy o ferched eraill, ond oedden nhw'n hŷn na fi, wrth gwrs. Ond siŵr o'n nhw 25. So, Ie, a pan o ti'n 17, mae 25 yn teimlo'n hen. Yndi, Ond nawr, erbyn hyn, dwi'n siŵr bod ti'n teimlo bod ti gen ti ffrindiau o'r un oedran a 25 a 27 a hyn o'r llall i ti'n mynd. So fel o ti'n teimlo, jyst cyn dechrau dy brentisiaeth, o ti mewn dinas mawr, newydd, ddim yn abod lot o bobl. Fi'n siŵr, o rhaid ti ddelio gyda lot o emosiynau cyn hyd yn oed dechrau dy swydd ti? oedd hwnna, o eisiau dweud oedd o'n traumatic i fi a mam, oedd just lot o grio. A deud y tai fatha teulu hefyd, oedd hwnna'n rili anodd. So, oedd o'n adag, just oedd y build-up na o fatha emotions just yn, oedd o'n lot, just cyn dechrau fo rili, ond nes i setlo fewn yn reit sydyn, so, cos o'n i nes i ddod yn ffrindiau rili agos efo un o'r Pennod eraill, oedd yn neud phrentisiaethau, un o'r presentaethau hefyd. Right. So, dach chi'n cofio Holly Miles? Dwi'n cofio'r enw Holly Miles. Oedden ni dal yn ffrindiau gorau hyd heddiw. Dwi'n siarad fantastic. So, nath hi really helpu setlo fi. Cos mae hi o Gaerdydd hefyd, so oedd hi'n fatha showing me the sights. Oedd hi'n briliant. So, o ran cyrraedd dy swydd diwrnod cyntaf, o ti wedi dysgu gyrru erbyn hynny? Na, so o'n i wedi dechrau dysgu pan o'n i yn byw adra. Wedyn oedd hwnna on pause, a wedyn nes i ddechrau dysgu eto'n Gaerdydd. A oedd o'n, cos maen nhw'n yn y cyfryngau, maen nhw'n licio cael at arhedwyr a falle sy'n dreifio. Dwi'n teimlo dal fi nôl am dipyn, ond nes i basio wedyn mis Ionawr, so oedd hwnna'n really handy. So ddechreuais ti off yn 15, mis Medi oedd e neu? Ie, 2015, sorry, ti'n 2015 gyda ti. So ti'n cyrraedd boom, sut oedd yr wythnos cyntaf i ti? O'n i just yn ista, dwi'n cofio ista mewn lot o'n i'r wythnos cyntaf, so ges i fynd i gweld Studio Q, gweld nhw'n darlledu a fatha ffilmio dolenni nhw, oedd hwnna'n really cool. A wedyn oedd gen fi, nes i wneud dysgu lot am fatha prosesu gwaith papur i S4C, a dwi'n siŵr nes i gofyn ista mewn yn studio Stone sydd yn gynhyrchiad byw plant. So oedd hwnna'n really cool hefyd, ond oedd just, cos o'na dwi'n cofio o'na neb oedran fi yn y swyddfa adag yna chwaith. So, fi'n siŵr hwnna bach yn daunting, really, doedd o'na neb off, un oed os i jyst yn latio ymlaen i rywun, ti'n mor rhywun i ofyn cwestiynau yn de. Ond dwi'n cofio, ni'n mynd i'n siŵr iawn pryd o'n i fod i gael cinio. Ni jyst yn gweld pryd o pob arall yn mynd. Ar y pryd, dwi'n teiri bod ti fewn bob dydd, ie? Dy llun i dy Gwenno. Oedd yn bob dydd. Mae'n weird, wan yn meddwl bod ni'n rwan yn fatha, ar ôl Covid, a ni'n cael bod fatha bach mwy hybrid. So mae'n weird meddwl fatha, oedd gen ni laptop, so oedd just full on computer. I know, ond beth sy'n neis yw hefyd o, bod ti wedi cael y cyfle yna i weld sut oedd o? Definitely, Achos ti'n iawn, dyn ni gyd yn gweithio yn wahanol iawn nawr, yn dydyn? A mae Zoom jyst i bod yn rhywbeth, ti'n mo, y leia wythnosol i fi, dwi'n gwybod amdano chi yn dy waith di, ond ti'n mo, cyfarfodydd ar y sgrin yn just y norm nawr, yn dydyn? Yndi, yn game changer. Mae e. So,
So, yn yr wythnos gyntaf yn y mis gyntaf yna, yn amlwg o ti'n ffeindio dy draed. Ie. Ac yn amlwg yn cael gweld lot o wahanol swyddi mewn gwirionedd o fewn y cwmni. Oeddwn, ie. Wel, ges i wneud mwy na jyst cydlynydd. Ges i fatha helpu ymchwilio rhai gynyrchiadau hefyd. A fatha bod yn rhedwr ar stwff hefyd. So oedd o'n neis cael y cyfle i jyst gweld be o'n i'n licio hefyd. Ie, yn gwmwnt. Mae boom yn neud siw gymaint o bethau. Stwnd Siadwn, beth rhaglen byw bore Sadwrn, 2 awr neu rhywbeth? 2 awr, ie. Wedyn mae'r ymarfer dydd Gwener fatha as live kind of thing. So, oedd, ie. So, ie, oedd o'n cool. Just gweld, o'n i'n meddwl profiad fatha byw at all. So, oedd o'n really cool just gweld fatha I like the rush of it, I love it. So. Oh my God, I know. A peth yw efo byw, ti'n mo, once you've done it, you can't go back. Yeah, dyna beth dwi'n caru amdano teledu byw. Yeah, it's done. A ti'n mae fy ddeudi fel falle bod ti wedi'n barod, ond ystod mewn edits a torri pethau mas a a buts. Ond ar raglen byw, ti'n mo, rhaid ti jyst fyw gyda fe, yn does, ti'n mo? A dyna peth gorau amdano fe, really, ti'n mo? Achos o'n i'n gweithio ar gyfres yn Knock Knock, ac blynyddoedd wedyn oedd Knock Knock yn rhaglen byw oedd o'i blant. Ac nath Gwenllian Jones y cychwynydd basically dweud bod na ddim Siôn Con yn byw ar teledu. Ac mi ath hwnna lawr mewn hanes fel something not to say on a live programme, ti'n mo? Oh my gosh. Oedd e just ti just yn anghofio yn dwyt? Right. Oh wow. Dwi'n gwybod, oedd o'n, one of those moments in telly, ti'n mo? Yeah. Ond mae byw yn ffantastig, a dwi'n meddwl bod i ti gael y brofiad o weithio rhaglenni byw mor gynnar yn special iawn, ti'n mo? Like, chucked at the deep end straight away. Well, definitely. Yeah, mae di made wonders, really. Yeah. So, pa mor aml o ti'n gallu mynd adre pan o ti yn Brentis? O ti'n hopio ar y tren lot, neu? Na, achos bod o'n i mewn 5 diwrnod yr wsos, achos bod adra mor bell, weithiau o'n i'n gweld o'n pointless just mynd am benwythnos. So, o'n i'n disgwyl ella os o'n i'n gallu bwcio ryw ddiwrnod off, so o'n i'n gallu mynd o Dy Gwener tan Dy Llun. So, o'n i'n trio mynd unwaith y mis. Neu oedd mam a dad yn dod lawr, neu ffrindiau dod lawr. So, oedd o ddim, nath yr hiraeth fynd, oedd bob tro'n hiraethu, nes i just kind of setlo mewn i'r bywyd newydd ma yn eitha quick. A dwi'n siŵr bod ti mor brysur, falle o ti ddim yn sylweddoli bod ti'n colli bobl. O'n i'n gweithio ar Dydd Sadwrn hefyd, cos o'n i'n neud stwns bob wythnos. So, oedd o just, oedd amser, oedd o just, o'n i'n brysur. Cos ar ôl deffro mor gynnar i stwns, o'n i'n cysgu'n pnawn edrych. So, oedd Dydd Sadwrn wedi mynd. So, yn amlwg o ti'n dod mewn i Sgil Cymru hefyd i wneud y bloc dysgu. Efe dyna'r cyfnod ges ti gyfle i gwrdd â pawb arall yn iawn? Ie, fan'na tro cynta. Oedd hwnna scary hefyd. Dwi'n meddwl o'r pryd o'n i mor ifanc a oedd gen i ddim hyder yn fi hun. Oedd y thought o gyfarfod pobl newydd yn rili dychryn fi. Achos oedd pob hefyd yn dod o'r de, o heblaw o Zara, oedd hi'n dod o Sir Fôn hefyd. Ond oedd hi wedi bod yn byw yn Gaerdydd ers cwpl o flynyddoedd. So oedd pob yn hun hefyd, so oedd hynna'n just bach yn scary, ond oedd pob yn really nice. Dwi'n gwybod pam o'n i mor ofyn. Ond dwi'n siŵr oedd eitha lot o'n nhw yn yr un cwmni, oedd lot yn y byd neu lot of ITV. Lot BBC, wedyn ITV, wedyn mond fi oedd yn boom. Ond wedyn oedd Holly, mond hi oedd efo Bad Wolf, so nath ni kind of fatha clicio dros hynna, so oedd hynna'n neis. Na, mae hwnna'n greu. A ti'n deud bod ti a Holly dal yn ffrindiau sy'n ffantastig, ti'n meddwl? A wedyn ti ag at diwedd dy brentisiaeth, a ti'n meddwl, oh god, mae rhaid fi fynd allan a chwilio am swydd nawr, neu beth ddigwyddodd yn fanna? Dwi'n trio cofio. Wel, dwi'n meddwl nath boom gynnig i fi cyn i'r brentisiaeth orffan. Siwr at tua mis Gorffennaf, felly nath nhw dweud bod nhw eisiau cadw fi mlaen.
So o'n i'n meddwl, phew! Cos dwi dal heb mentro mewn I byd freelance, cos eto, scary! Os ys dim rhaid I chdi, then just Na, yn union. Ti'n mynd cael dy bwysio, mae hwnna'n reit neis, yn dydi? Yndi, so na, nath bwm gadw fi mlaen, a o'n I mor ddiolchgar bod nhw wedi gwneud hynna. Cos nath lot, fatha criw, cwpl o BBC wedyn mynd gorau mynd I chwilio am waith, so o'n i'n teimlo'n rili lwcus bod nhw wedi cadw fi mlaen. A o ran iaith rhaglenni, a'i rhaglenni Cymraeg wyt ti wedi gweithio arno dros y blynyddoedd? Ia, Cymraeg. Dwi wedi fatha twtio mewn I rei Saesneg jyst I wneud pethau bach fatha background checks neu clirio'r cerddoriaeth, ond dwi ddim wedi bod yn fully involved, lle, so ie, just lot o peth Cymraeg, really. Ie, a dwi'n meddwl bod camu mewn I raglenni y Saesneg, bydd gen ti'r tools I wneud be ti'n gofod wneud fel swydd, ta beth, a bydd o ddim gwahaniaeth, ti'n meddwl? Mae jyst yn neis bod ti wedi gallu gwneud pob dim yn Gymraeg fel bethau. Yndi, ie, cos dyna di'r iaith, dwi'n teimlo mwy gyffyrddus ynddo fel, so mae hynna'n rili neis, cael gweithio yn y Gymraeg. Ie, yn gwmws. Ie. O'n i'n meddwl falle'n dod o Amlwch, falle taw Cymraeg oedd y iaith cyntaf yn y tŷ. Ie, definitely. Dwi'n meddwl, wneud sŵ, ella bod hi'n cofio'r stori yma, ond oedd rhaid ni wneud presentation yn sgil cofio. A nes I ddechrau wneud o Saesneg, achos mond, dwi'n meddwl lle fatha 3 ohonon ni oedd yn siaradwyr Cymraeg o fewn y grŵp. Ie. A nath sŵ, o'n i'n stryglo gymaint gael geiriau fi allan, nath sŵ just gyda fo'n Gymraeg. A nes I newid am pob dim, bod fi just I newid, nath body language fi bob dim just newid completely, bod fi just mor cyfforddus wedyn I wneud o'n Gymraeg, bod neb yn dallt, oedden nhw'n dweud bod fi'n gyfforddus, ie. Ie, mae'n odd, dwi wastad yn ffeindio yma trio esbonio I rywun sydd ddim yn siarad Gymraeg, neu falle rywun sydd wedi dysgu Cymraeg, sut mae o'n teimlo just bod yr iaith yn dod allan o dy geg di yn mor naturiol. Mae'n beth anodd I esbonio, dydy? Yndi, ie, definitely. Ie, na, dwi efo chdi fanna, a gret bod ti wedi gallu gwneud yna, ac yn amlwg yn Sgil Cymru, da ni dal yn neud popeth, ti'n mo, yn ddwyieithog. Ie, mae hynna'n briliant. Ydy mae, a bob blwyddyn, rhaid I gyfadde, bob blwyddyn, mae'n gret cael bobl uniaith Gymraeg o bethau, ond bob blwyddyn mae pobl yn mynd at y BBC enghraifft, a maen nhw'n dod ato ni nôl i'r bloc dysgu yn dweud, God, dwi angen dysgu Cymraeg. A ti'n dweud, pam o ti angen dysgu Cymraeg? Wel, ti jyst I sylweddoli mae yna lot fwy o siawnsys o cael gwaith. Wel, ie. Os ti siarad yn Gaerdydd, bod fi'n siarad Cymraeg, bod fi'n gallu deall y iaith, ti'n mo? Ie, mae o'n wir ddo, fod na mwy o gyfleoedd o fewn Cymraeg hefyd, ie. Ie, achos ti'n modd, meddyliad I am rhywun sy'n gweithio'n radio, maen nhw'n gweithio'n Radio Cymru a yn gallu fynd at Radio Wales, ond mae'n anodd iawn iddo ddigwydd ffordd arall, ti'n modd? Arall, yndi, ie, 100%. So, so nes I aros ymlaen gyda Boom, yn yr un swydd, neu wnaethon nhw gynnig swydd ymchwilydd I ti? Na, so ni wedyn, cydlynydd cynhyrchu dan hyfforddiant, so ni wedyn, llond ceg. Ond ia, so, ond o'n I dal, oedd y swydd yn very flexible, o'n i'n cael mynd allan ar leoliad mwy na fysa cydlynydd yn alla, just bod mwy involved ar gynyrchiadau, so hynna'n reit neis. Ar ôl bod am tua blwyddyn, o'n I eisiau siarad just cyn Covid, o gen ti syniad o ble o ti eisiau mynd nesaf fel petai? Oedd na enw swydd o ti'n deud bod ti'n licio pan ti a tri allan fel petai, ti'n meddwl? Dwi'n meddwl ar y pryd yna, dwi'n meddwl ni reit hapus yn neud be o'n i'n neud. Dwi'n cofio teimlo bod fi eisiau bod mwy involved ar un cynhyrchiad, achos dwi'n cofio ni jyst rhwng gymaint o bethau gwahanol. Ni'n colli trac, so dwi'n cofio meddwl, swn i'n licio just bod yn stuck ar un peth. Ond dwi'n ddiolchgar bod fi wedi cael y cyfleoedd yna I fatha switcho o fatha un peth I llall hefyd, so... Ie, yn gwmws. Ond fi'n gwybod beth ti'n meddwl, pan o ti'n gweithio ar un cynhyrchiad, ti'n cael teimlo bod ti'n fel yn rhan o deulu? Wyt, ie, definitely. A you sort of live and breathe that production, ond mae pawb yn insign fel petai, we're all on the same wavelength, achos da chi gyd yn gweithio efo'r gilydd, a mae o'n exciting pan mae rhywun yn deud, maen nhw'n mynd I gymryd rhan. I know what you mean, mae yna deimlad
a mae'n deimlad o satisfaction o dechrau rhywbeth a gorffen o hefyd, ti'n Ie, definitely. So, dwi'n cofio meddwl hynna yn y dechrau, ie. So nes i, ar ôl ti basio dy test, nes ti trisio dy hunan i gar, neu? O, o'n i'n really lwcus. Oedd nath mam a dad brynu hynny i fi pam nes i join 17. O'n i'n really ffodus, ond Citroen C1, oh my gosh, oedd o'n tiny, a yn cofio, o'n i'n neud y siwrna nôl a fyny gogs, a oedd o'n mynd fyny Dinas Mawddwy, os ydych chi'n gyfarwydd efo yr A470, a oedd o literally fatha yn second gear yn mynd fyny, fatha sgwelcha, so, Oh my god! yn diwedd nath dad dweud, o, fedi hyn yn saff. So, nath dwi'n car newydd i fi bechod. So dwi dal efo'r car na, Suzuki Swift, so... Fantastic. Tiobed, does neb yn anghofio i car cynta nhw? O, na, lot of memories. Ie, oedd gennau beige Fiesta. Oh, nice, Ond oedd y lliw yn really hen ffash ar y pryd, ti'n ma? Oh, no. Ac oedd o fel, o'n i eisiau ni'n coch neu porffor neu rhywbeth, ti'n meddwl? Y beige Fiesta, ie, lyflu. Ond fel chdi, oedd ddim lot o bwyr yn hynna chwaith, ti'n meddwl? I was like, oh my god! So be ddigwyddodd, o'n i just, ti'n meddwl, nath bywyd lot o bobl newid yn mis Mawrth 2020. Be ddigwyddodd i dy waith ti yn boom pan dath lockdown? Ie, o'n i allan, oedden ni wedi mynd allan i ffilmio y sioe fwyd, oedden ni'n Abertawe, oedden ni'n y gwyr, oedden ni, sori, a o'n i'n siarad efo ffrind fi gwaith, a nhw'n dweud bod pob yn cael ei gyrru adra fo laptops, ac o'n i allan yn ffilmio, ac o'n i'n meddwl, sy'n mynd ymlaen? Pan bod ni'n cael laptops, a dyma fi'n, so eisiau fewn i'r swyddfa dyn nhw wedyn, a nath nhw setio laptop fyny i fi, a dweud, ie, fydden ni'n gweithio adra llawn amser rwan, ac o'n i'n rili ddim yn siŵr sut oedd hyn yn mynd i effeithio ar fatha, dwi'n licio cael fatha bach o routine hefyd, so o'n i'n meddwl, sut mae hyn yn mynd i weithio, ond oedd o'n oce, cos oedd boss fi ar y pryd, oedden ni'n cael teams bob bore hanner awr wedi 9, a fatha siarad am gwaith, beth gynnu ni mlaen am y diwrnod, a just crack on, really. O ti gweithio Gaerdydd? Mi neis i am fatha wsos dwi'n meddwl, a wedyn nes i symud adra. Mae rai fi ddweud, dwi'n 1 o 5 o blant. Waw. Oedd tu ni, ag oedd cariad fy mrawd yn byw fan i fed, so o'na fatha, o'na 8 o'n ni'n tu. Honestly, oedd o, feels like a fever dream now, as beyond. Oh my god. Ond o'n i adra wedyn am ryw 4 mis. Lovely. So, dwi'n ddiolchgar, obviously, ond, oh my gosh, oedd o'n gyfnod anodd. Oedd pawb yn trio gweithio? Oes, oedden ni gyd yn gweithio, ni'n gweithio adra wedyn, oedd brawd fi ar furlough, so, oedd yn neud yn byd, a wedyn, just chaos, really. Na, fi'n gwybod, achos o'n i mewn tŷ, ac o'n i'n gweithio, ac oedd ym partner i ar furlough. So, oedd e'n fath o holiday time iddyn nhw, yn dydi? O'n i mor jealous. A ti trio gweithio neu ti ar Zoom neu rhywbeth? Shut up! Os oedd rhywun fo Zoom yr un amser, oedden ni eitha cwffio amdan pwy yn cael mynd i'r lolfa i wneud y Zoom. So, nes ti gario ymlaen i weithio, pa mor anodd oedd hi fel cwmni boom i gario ymlaen, achos o'n nhw ddim yn cael mynd allan i ffilmio, neu oedden nhw? Wel, dwi'n cofio'r cynhyrchiad cyntaf nes i weithio ar, pam ddoth lockdown, dwi'n cofio beth enw fo, oedd yna gymaint o teitls gwahanol iddo fo, rhywbeth fatha dwi'n cofio, rhywbeth, oedd o kind of fatha goggle box format i kind of thing, lle nhw rigio'r tŷ efo cameras, a wedyn cael y teulu mewn, ac oedden nhw ar y teledu, ond fatha quiz. Fi'n cofio hwn, fi'n meddwl. Be ti'n wylio neu teiledi neu rhywbeth, dwi'n cofio beth enw fo wan. Ond dwi'n cofio, fatha, o'n i'n gweithio hwnna yn helpu meddwl am y syniadau falle, so oedd hwnna'n fun, change bach. Fel arall o adra, nes i'n gweithio lot o gynyrchiadau, just wneud gwaith papur, really, ar gyfer stwff, so
wneud packs, gyda fi lot o packs i wneud. O, ia, lle ddysmygu. Ie, a wedyn, ie, a nathon nhw wneud, achos da ni'n wneud sioe yn y sioe frenhinol, siŵr nathon nhw just fynd i Llanelwedd pan bod y sioe ddim ymlaen a ffilmio fatha, dwi'n meddwl just edrych yn ôl ar y sioe, kind of thing. Okay. Ie, oedd just yn gyfnod really weird, ond am lot mynd mlaen. Na, achos dwi'n cofio, o'n un o ffrindiau gorau fi'n gweithio i Tenopolis, o'n i eisiau sy'n gweithio yn Tenopolis yn dda blynedd, ond oedd yn ffrind i dal yn gweithio Tenopolis ar y pryd, ac o'n nhw'n cael mynd allan i ffilmio, achos oedd gen nhw rhyw fath o, wel, dwi'n yn gwybod, oedd rhywbeth wedi cael ei sgwennu'n rhywle that you are creating entertainment for the public. Ie, o'n i'n cael llythyr i fynd efo ni, just o company cael stopio, ni'n cael llythyr gan y gwaith i ddangos. Achos er bod heno a Penamda ddim cweit yn newyddion serious, mi oedd o'n dalledu newyddion o rywsut o'r wlad fel petai. Ie, oedd. Ond, ie, bizarre. Oedd lot o pobl ar ffurlough, boom, so... Oh, really? Ie, dwi'n meddwl cwpl do. Cos, ie, dyn nhw'n byd yn cael ei... Oh, just lot o repeats ar S4C. Dwi'n gwybod. Ie. Dwi'n cofio. Ie, oedd yn gyfnod od i bawb yn dod. Oedd, really weird. Ond o'n i lwcus bod fi dal efo gwaith adeg yna. Fatha, dwi'n mor ddiolchgar. Cos, sy'n nhw'n gallu just i roi... Fatha, mae lot o bobl golli gwaith, so o'n i yn really lwcus. So, pryd es ti nôl wedyn i Gaerdydd? So, ti'n cofio pryd es ti nôl ar be o ti'n gweithio ar fi? Dwi'n meddwl, mwyn teimlo mor fatha... I know! Mae o'n tair blynedd yn ôl, sori Gwenno. Dwi'n siŵr ddeis i nôl fatha diwedd haf 2020, diwedd yr haf ddeis i nôl, achos oedden nhw'n cael fatha pobl mewn unwaith yr wsos ella. Reit. Dyna sut ydych chi ddechrau unwaith yr wythnos. Ie, a wedyn o'n i dal yn ei, cos oedd y ffilmio ddim really nôl, full on. O'n i dal jyst yn ei gwaith papur. A peth yw erbyn hynny, o ti wedi cael rhyw 4 mis adre, ac oedd mynd yn mewn i'r swyddfa'n weird wedyn, yn doi? Oedd o'n really weird. Achos, oeddech chi'n gofod gwisgo masg i fynd nôl mewn? Oedden, ie. So, masg i godi, fatha, i fynd i toilet neu printer neu gegin, so. Ie. Dwi'n cofio cyfnod hefyd, eithon ni ddim nôl i'r swyddfa o gwbl, ond yn ystod, ti'n cofio gaethon ni lockdown y dolyg ar ôl hynny? Ie. A wedyn, o'n i'n gweithio efo Sgil Cymru, oedd yn waith i sychu fyny, achos oedd neb yn cymryd mlaen phrentisiaeth. Ie, siwr. So, es i weithio, ges i swydd efo S4C, a es i weithio yn Central Square yn y BBC. Ie. A nes i ddechrau Chwefror 2021, ac, oh my god, oedd y military, ti'n meddwl, masks, ddim yn cael, bod nhw'r un lift na neb arall. Ie, nuts, ynddi. Ie, oedd o'n nuts. Oedd o'n rili'n teimlo fel bod fi'n gwylio ffilm. Ie. Ie. Na, mae'n rhyfedd meddwl nôl, fatha, ar y cyfnod yna, fan. Ie, oedd llefydd i barcio'n bryn yn y BBC, oedd yna mewn na, achos oedd neb eisiau mynd mewn. Ond achos o'n i'n gweithio ar transmission o'n i'n gweithio yna, S4C, so oedd angen bod yn y swyddfa fel bethau. Ie. A just oedd hyd yn oed mynd i mewn i'r dre, cerdded a strydoedd gwag, a mynd ar y bus, a neb yn eistedd efo chdi. Oedd gymryd yn hir yn dwy bobl ddod dros y peth, really. Ie. Definitely. Ti'n ma? Chos dwi'n gwybod nes ti gael gyfle i weithio ar bach o ddrama, yn do? Ar ôl fynd nôl, ar ôl Covid. So, jyst dweud Mehefin 2021. Ie. Oedd y gyfrinach yn dechrau ffilmio. A ie, oedden ni'n gwisgo masks a falle hwnna fyd. Oh my gosh. Fel o ti'n ffeindio drama, mae drama'n hollol wahanol i be o ti wedi bod yn gwneud. Ie, hwn oedd drama cyntaf fi, ac o'n i'n meddwl, oedd o jyst yn fyd hollol wahanol. Gymaint o swyddi, fatha gymaint o roles gwahanol o fewn, y cynhyrchiad, yr extra. A pob fatha, dwi'n teimlo dwi'n dod ar lot, dwi'n dod ar draws o'r un fatha freelancers, ond dwi'n gweithio ar y cynhyrchiad a dwi'n neud rwan.
So pobl drama, fe just pobl newydd completely sydd... Ond maen nhw gyd yn nabod i gilydd hefyd, cos maen nhw wedi arfer gweithio fe gilydd. So mi'n teimlo fatha outsider. Na rili. Ond na, nes i really joio fo. Oedd o actually'n amazing. Nes i really licio wneud y gyfrinach. Just oedd yr lleoliadau ni'n really cool a oedd yr actorion yn amazing a oedd o just, profiad newydd eto. O ti yn y swyddfa cynhyrchu neu o ti allan y reoliad? O'n i'n y swyddfa cynhyrchu, ond o'n i yn mynd allan ar reoliad jyst i fatha i weld be oedd yn mynd ymlaen, really, cos o'n i eisiau gweld set drama, o'n i eisiau gwybod, o'n i eisiau gweld. So, na, really cool. Nes ti drio location catering? Do, amazing. Cyda ni sydd. Oedd o dda? Dyna, o'n i'n mynd i set i nôl y cinio. No, o'n i'n gwybod beth ti'n mynd i weid na. Oedd yna criw o'n i yn y swyddfa, ac oedden ni'n gyrru fatha un ohono ni allan, fatha bob diwrnod i nôl. Wel, ti'n mo, i fod yn deg, chi'n rhan o'r tîm, a thing is, o'n i efo wneud yr un peth fy hun, ti'n mo. Os o'n i'n gweithio gynhyrchiad a o'n i ddim yn involved ar y llawr, so ni wastad yn deifio lawr i nôl y bwyd. No-brainer. Oedd o just, o'n i fatha, dwi ddim eisiau gregs heddiw, dwi eisiau fatha hot meal. Na, oedd o'n lush, best part of the day. So, pa fath o lefydd o'n nhw'n ffilmio? Oedd o gwmpas Cymru neu oedd o'n Lloegr? Na, fatha yn ochra ni, really. So, nathon ni, ond na gyfnod lle oedd o, enw fo, fatha Boys Village, lawr, fatha ochra, tuag at fatha Barry, dwi'n meddwl. St Athens, oedden nhw jyst i gwisgo fo'n really cool, fatha'r criw cael di wneud o'n really cool. Lle arall, oedden ni'n, hwn yn bizarre, rugby club yn Whitchurch, ond eto, oedd y criw cael di wneud job amazing, just newid o completely. So, oedd o just, dwi'n meddwl, mae drama yn just yn fyd hollol wahanol, a o'n i just yn rili diolchgar bod fi'n cael y cyfle i fod yn rhan ohono fo, really. Is ti mlaen i weithio ar unrhyw beth arall o ran drama gyda Broom? So ges i wneud y goleidi y flwyddyn ganlynol wedyn. Right, okay. A gweithio wedyn bron iawn efo'r un criw. Gathon ni fynd i Bury Port neu hwnna, so hwnna'n You're getting out? Getting out there. Ond so oedd hwnna'n teimlo, erbyn hynna ni'n kind of gwybod be o'n i angen neud. Dwi'n cofio mynd i'r gyfrinach mor, fatha, dim yn gwybod be i ddisgwyl o ran be ydy cyfrifoldeb heba fi. Cos, mae'n just gymaint mwy o bob, fatha dwi'n teimlo mewn teledu ffeithiol, ti'n cael lot o, fatha, chdi sy'n gorau sortio pa lleoliadau a balli, ond mewn drama mae'n rhywun arall yn neud hynna i chdi. So, it's just, fatha, where's the line, like, what do I do? Achos ar gynhyrchu bach, you are the location manager, you are the production manager sorting the contracts out. Ti'n un person yn neud like 10 jobs gwahanol. So... Ti'n mynd allan i brynu'r props, ti'n mynd, neu unrhyw beth. Ond ar drama, fel wedys ti, mae just teulu yn tyfu yn dydi. Yndi, so oedd hwnna'n cool, just gweld hynna fyd, faint o bobl oedd yna. It was crazy. Oedd na unrhyw jobs o fewn drama, ti'n meddwl, so ni'n ffansio gwneud hynny, neu beth? Dwi'n siŵr. Nes i, dwi'n meddwl, yn Bury Port, oedd un o'r seconds. Un second oedd i off yn sal, so nes i just helpu fatha efo'r schedule, fatha am cwpl diwrnodau. Nes i licio hynna, just fatha gweithio allan y statistics a so oedd hwnna'n cool, ond fatha, dwi'n meddwl, dim byd arall, oedd o'r rhy full on. Ti'n gweld gwahaniaeth hefyd? Ti'n meddwl fatha rheolwr llawr ar lawr, falle neud swnsiadon. Ti'n gweld gwahaniaeth ar rheolwr llawr FM gyda First yn dweud? Oes, mae'n nuts. Mae'n debyg, ond mae o'n... Hollol anodd yn pryd, Ydy, mae o'n dydy. Fel Fredwr a Third AD yn y beth, ti'n meddwl? Yndi, So, deitha fi na, dwi'n gwybod bod ti dal yn Broom, a dyma beth sy'n gret am dy stori di, yw bod ti, 5 years down the line, 5 mlynedd, ti dal yn gweithio i Broom. Ynddo, It's fabulous, ti'n meddwl? Ges i gyfle dechrau flwyddyn yma i fynd lawr i Broom Plant,
Dwi'n deud lawr, cos lawr grisia mae o swyddfa bwm. So, ia, dwi'n rili licio stwff plant. Mae'n just lot sgafnach a mae'n fatha elfen byw yn efo hefyd. A dwi'n meddwl dyna lle, be dwi'n joio fwyaf ydy teledu byw. Mae o'n rhywbeth dwi'n meddwl swn i'n licio mynd fewn fwy i rili. Ond ia, a wedyn just criw gwahanol o bobl eto o be dwi wedi arfer dros y 4 mlynedd dwytha. Ia, just criw newydd i weithio fo, so mae'n really exciting. A o ran dy swydd, wyt ti dal yn gydlynydd cynhyrchu? Dwi'n gydlynu wan. Ia, dwi just yn really joio fo, because mae'n just yn bleser gweithio fo plant, dwi'n meddwl. Mae'n peth rhywbeth really arbennig bod ni roi cyfle i plant ma i fod ar teli. A ia, dwi'n cydlynu lot o bethau gwahanol, really. Dwi'n cydlynu fatha dolenni, fatha menus ar gyfer stones, wedyn dwi'n mynd ymlaen i wneud, mae yna gyfres newydd yn cychwyn mewn pythefnos, dal byddanes, da ni'n stiwdio, a wedyn, ia, ond dwi'n lwcus, chos bod dwi dal yn bwb, dwi'n cael mynd allan i wneud, dwi'n wneud y ffair ea yn Llanelwedd, yn diwedd mis nesaf fyd, so dwi just yn cael fatha, neu bach o bob dim sydd yn really nice. Yes, so ti'n deud bod y cyfleoedd wyt ti'n cael o weithio o fewn cwmni mawr yn maen nhw'n swnio'n ffantastig, ti'n meddwl? Ie, na, dwi'n really lwcus, a maen nhw wedi bod yn really da fo fi, so na, dwi'n lwcus. Achos fel o'n i siarad o blaen, o'n i'n gweithio i Boom pan oedd o'n Boomerang, blynyddoedd yn ôl, ond dechreuodd efo 3 ohonyn nhw, wedyn oedd 4, wedyn ddes i, oedd 5 o'n i, a nawr, o ti'n sôn bod yna tua 200 o bobl yn gweithio yna? Oes, dwi'n siŵr bod na, cos maen nhw wedi dod â cynhyrchiadau sy'n nag i mewn, a gyda ni criw sy'n datblygu trwy'r amser. So mae jyst yn non-stop yma ar hyn o bryd, dwi'n teimlo. Mae bod yn brysur yma sydd yn really nice i feddwl, ella rhyw 2 flynedd yn ôl, oedd hi'n wag, oedd hi just swydd, cos o pob yn gweithio adra. O, ie. So mae'n neis bod pobl yn dod mewn, a just bod yn... Ie, sy'n ma'r gwaith eich ti nawr? Wyt ti'n llawn amser 5 days a week? Wyt ti'n ôl yn swyddfa neu sy'n ma hwnna'n gweithio? Da ni'n cael bod yn hyblyg o ran gweithio adra a gweithio yn y swyddfa. So dwi yn tueddu i ddod mewn 3 gwaith yr wsos. Gret. Ond dwi'n lwcus, cos mae'n rhoi y cyfle i fi gallu bod adra nôl yn y gogledd a gweithio. Mae hwnna rhywbeth, dwi'n mor lwcus, achos just bod efo teulu a ffrindiau fi adra hefyd, mae'n gallu gweld nhw yn ystod nosweithio ar ôl gwaith, mae hynna'n really, mae actually wedi newid bywyd fi, fatha o ran, cos dwi'n mynd teimlo fatha bod fi'n stuck yn Gaerdydd, gallu fatha gweithio rwla, so mae hynna'n really nice. Beth yw'r dywediad Saesneg na, the best of both worlds? Dyna mae pob yn deithio fi, cos dwi actually rhwng da feddwl fatha, lle dwi eisiau bod, am pob yn deithio, well, why change it? You've got the best of both worlds. Yn meddwl, definitely. So, fydde ti, pan dwi'n siarad efo chi mewn 5 mlynedd, fydde ti dal efo Boom, wyt ti'n teimlo? So ti'n licio aros na, neu? Dwi'n siŵr. Weithiau dwi'n teimlo, ella bod fi eisiau newid, chos dwi'n teimlo ar hyn o bryd bod dwi wedi gwneud 5 mlynedd yma, a dwi'n ddiolchgar, mor lwcus. Ond mae'na hefyd, just fatha, so ni'n deud, ond fel dwi'n deud chdi, mae cynhyrchiadau byw, it just, fatha, I just love it, mae'r blwm, bob dim, a fatha, y rush o'n efo, mae'n stressful, ond, ar ôl o, mae'n mor rewarding. So dwi'n teimlo bod ella, cos mae Boom yn very limited i'r cynhyrchiadau byw maen nhw'n neud, really. So dwi'n gwybod, ella'r un diwrnod mynd i wneud mwy o bethau byw. Dwi'n lwcus dwi'n cael mynd i gysgodi PAs byw. Ffantastig. Dwi'n teimlo swn i'n joio hynna, so dwi'n cael mynd i wneud hynna diwedd y flwyddyn, so oedd hynna'n change. A just gweld os dwi'n licio fo. Oh my god, fydda ti galw shots yn gallery then? Ti'n be, os wyt ti'n addicted i raglenni byw, dwi'n meddwl sa job PA yn siwtio chdi dim. So, gael fel, so dwi'n gwybod, dwi'n ddiolchgar am y cyfleoedd dwi wedi gael, dwi'n teimlo weithiau, dwi'n ofyn bod fi wedi mynd yn rhy gyfforddus, cos dwi'n gweld fatha pobl yn mynd i wneud fatha pethau gwahanol, a dwi'n dweud,
Dwi dal, ond fatha dwi'n joio, a mae'r pobl o gwmpas fi, gen i bobl rili da o gwmpas fi ma 'fyd, so ma'n anodd rili, os Dwi'n if it's not gwybod. broken, don't fix it, so... I know, ond ti'n mo, ifanc wyt ti, be wyt ti nawr, 22, 22, ie. Ie, mae gen ti loads o Ie, amser, ti'n mo? I have the rest of my life to worry about. Yes! Ugh. Gwenno, diolch yn fawr i ti am gymryd amser i siarad â fi heddiw. Diolch i chi. A mae'n lyflu siarad â chdi, a dwi wedi chwerthin, a dwi wedi dysgu lot hefyd, a mae jyst yn grêt clywed, mae jyst yn grêt clywed am rhywun, fath o success story o rhywun sydd wedi jyst i aros lle ma nhw, ti'n modd, ond wedi cael yr holl gyfleoedd yma, ti'n modd? O, diolch Lisa.